Selamlar dostlar. Günümüzde birçok insan hacking yapmak için bilgisayarına Kali Linux kuruyor. İşte bazı araçlar çalıştırıyor. Tak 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 milleti hackliyor. Wi-Fi'leri hackliyor. DDoS saldırıları yapıyor. Bunun için çeşitli güçlü bilgisayarlar kullanılıyor. Peki hiç düşündünüz mü? Böyle kenarda köşede kalmış eski, belki de böyle yeni bir telefon alınca onu bir kenara attınız. Bu telefonu hiçbir hacking makinesine çevirmeyi denediniz mi? Bugün sizinle beraber bunu bir deneyelim. Her şeyden önce dostlar sohbetini yapmak istediğim bir şey var. Hiç Mr. Robot dizisini izlediniz mi arkadaş? Şahsen en sevdiğim dizilerden bir tanesi. Tabii ki hacking sahnelerinin gerçeğe dayalı olması, ayrıca psikolojik olarak da çok güzel bir dizi. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Eğer o diziyi izleyenler demek istediğimi hatırlayacak. Orada Elliot'ın kız kardeşi bir sahnede o topluluktaki tüm insanların hesap numaralarını almak için telefonunu kullanmıştı, hatırlıyor musun? Peki sizce bu yapılabilir bir şey mi? Yani gerçekten bir insan cep telefonunu kullanarak aynı bir dizüstü ya da masaüstü bilgisayardaki gibi Kali Linux aracını çalıştırıp insanların bu şekilde bilgilerini çalabilir mi? Gelin sizle beraber bu video bunu deneyelim. Bu arada videoya geçmeden önce bunları etik sınırlar içerisinde yaptığımızı sakın unutma. Bunları yapmak yok, yasak. Dostlarım, şunu da söylemem gerekiyor. Ben takipçilerim biliyor zaten, telefonumun webcam'ini kamera olarak kullandığım için bu işlemleri de telefonumdan yapacağım için laptopumun kendi kamerasına geçeceğim. Yani kalitesiz bir kamera ama yapacak bir şey yok. Önemli olan videoya odaklanmanız. Ya beni oradan görün yeter yani. Bu videoluk sadece böyle olsun. Evet dostlar, o halde videomuza geçelim. Şimdi ilk yapmamız gereken, telefonun ekranı burada bu arada. Siz bunu bilgisayardan göreceksiniz. Daha sağlıklı şekilde anlayabilmeniz için. Dostlarım, ilk başta buraya Termux GitHub yazalım. Termux GitHub çıktı zaten burada. Burada dostlarım Termux Apps'e girelim tekrardan. Bilgisayardan biraz pikselli gözüktüğünün farkındayım fakat tam ekran yapmak için bu çözünürlükte tutmam gerekiyordu. Bakın burada latest versiyon var. Zaten telefondan da net bir şekilde görebiliyoruz bunu. Şuna tıklayacağız dostlarım. Burada indirme yerine geldikten sonra arkadaşlar burada bir sürü link görüyorsunuz. Evet dostlarım, burada aşağı kısma geldiğinizde şöyle Apps kısmından Release'e geldik. Aşağı kısma geldiğinizde buradan Termux Apps'lerini görebiliyorsunuz. App seçeneklerini. Burada 112 MB'lık olan taba tıklayacağız. Dosya erişmek için Chrome'un depolama alanına erişmesi gerekiyor diyor. Devama tıklayalım. Tekrar sorma seçeneğini tıklettirmedi bana. Dosya indirildi dostlar. Hemen açalım. Uygulama hazırlanıyor diyor. Tamam, ayarlardan bilinmeyen uygulamalara güven seçeneğini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yükle seçeneğine geliyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Açalım buradan uygulamamızı. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi Linux terminali gibi bir terminal önümüze geldi. Şimdi dostlarım şöyle bir kısa açıklama yapayım. Buradaki terminal aynı. Kendi bilgisayarımızda bir terminal açıp bir şeyler yazıp çizip işte sistemi update'lememizle aynı şey aslında. Yani update'lediğimiz o görevleri yaptığımız aynı. Buradaki bir terminal aslında bu da. Hatta update demişken bizim de ilk yapacağımız iş sistemi bir update'lemek olacak. Şöyle yan çevirirsem sizin için daha sağlıklı olur sanırım. apt update yazalım. Sistemimizi updateleyelim dostlarım. İlk yapacağımız şey bu olsun. Sonrasında dostlarım yazacağımız komut app upgrade komutunu yazacağız. Burada yes diyorum dostlarım bu seçeneğe. Upgrade'lemeye devam edelim. Sistem bir updatelensin. Burada default yes diyeceğim. İndirmemize devam edelim. Bu arada dediğim gibi kameranın kalitesi için kusura bakmayın. Telefonu maalesef normalde kamera olarak kullanıyorum. Bilen takipçilerim var. Bu videoda telefon üzerinden işlem yapacağımız için. Dostlarım burada da yine Y seçeneğini seçeceğim. Yes yani. Upgrade'ledik dostlarım. Arkadaşlar wget ile dosya çekeceğimiz için ilk yükleyeceğimiz komut apt install wget komutu olacak. Buna da yes diyelim. Yani ne varsa internetten bir dosya çekici. Ve şimdi bunu İndirelim. Her tıkladığımda açılıyor. Şimdi bunu indirelim. İndirdi dostlar. Gördüğünüz üzere çekme tamamlandı. Install Termux Save diyor. Dostlarım şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Bizim Linux'ta terminal üzerinden dosyaların izinleri vardır arkadaşlar. Bazı dosyalar yazılabilir. Bazıları sadece okunabilir. Bazılarının 5 etiği çalıştırılabilir. Yani içindeki o script çalıştırılabilir. Burada dosya izinlerini değiştirirken kullandığımız komut chmod olarak biz bu komutla dosyaların izinlerini değiştirebiliriz.
değiştirebiliyoruz. Mesela ve Enter'a basıyorum dostlarım. İzin reddedildi dedi ama ben izin yazmıştım hocam. Çünkü burada artı X yazmam gerekiyordu. Ben artı X yazmamışım hocam. Sadece artı yazmışım. Sonrasında da bunu çalıştırdığımda gördüğünüz üzere şunu Hunter indirme menüsüne geldik. Biz burada eksiksiz tüm dosyaların indirilebilmesi için full seçeneğini seçeceğiz arkadaşlar. 1 diyelim. Burası bir tık uzun sürecek arkadaşlar. O yüzden sizden isteğim kahvenizi alın. İşte Türk kahvesi yapın. Ben Türk kahvesi içiyorum çalışırken. Türk kahvenizi gidip içeceğinizi hazırlayın. Gelin ve videoya devam edin. Gördüğünüz gibi önümüze hani böyle bir seçenek çıktı dostlar. Biz buna no diyeceğiz arkadaşlar. No diyelim. Evet, saygıdeğer dostlarım, sonunda indirmemiz bitti. Şimdi dostlar burada önümüzde çok fazla seçenek görüyorsunuz. Bizim burada yapacağımız şey şu. Öncelikle bir NetHunter'a bağlanacağız. Kali Linux'u terminalden çalıştırabildiğimizi göreceğiz. İlk yapacağımız şey bu. İkinci yapacağımız şey ise aynı bilgisayarlarda olduğu gibi Kali'yi bir GUI yani bir arayüz ekranından açmak. Onu da XFCE ortamında yapacağız. Gelin, tamam, ben şimdi ne kadar merak ettiğinizi anlıyorum. Şimdi gelin size onların nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle NetHunter'ı başlatmak için normalde NetHunter yazılıyordu diye hatırlıyorum ama burada bir kısa yol gördüm. Onu bir denemek istiyorum. Bakalım çalışıyor mu? Evet, çalıştı. Gördüğünüz üzere şu anda lokal hostuna bağlandık. Bir ping atmayı deneyebilir miyim hocam? Evet, çok güzel dostlar. Gördüğünüz gibi ping atabiliyoruz. Da sanal olarak terminal üzerinden çalıştırdığımız Kali Linux'ta ping atabiliyoruz. Yani bu alet şu an internete çıkabiliyor. Burada yapmamız gereken şey apt update komutunu çalıştırmak olacak tabii ki ilk yapacağımız işlem. Takdir edersiniz ki sistem normalden biraz daha yavaş çalışıyor. Sıkıntı yok, normal. Doğal olarak eski bir telefon üzerinde Kali Linux çalıştırıyoruz. Bilgisayara ve tabii ki de bilgisayara göre özellikle de mesela bunu yeni tip bir telefonda yaptığınızda ki yaptım. Sistem çok daha hızlı çalışıyor. Bu bayağı 2016 model, 2017 hatta bir Android telefon. Tam çıkış tarihini hatırlamıyorum. Şuraya koyarım. LG G6 üzerinden yapıyorum bu çalışmayı. Sistemi upgrade'ledikten sonra arkadaşlar Kex denilen bir olay var. Kex'i size anlatayım. Kex bizim aynı Kali Linux'taki gibi, ya bizim normal sistemlerdeki gibi sanallaştırma olayı gibi düşünebilirsiniz. Ben bu telefonun içerisinde çalışan bir Kali Linux açacağım. Sanal olarak açacağım. Direkt sistemin içine Kali Linux'u entegre etmek yerine, ya aslında şu an şöyle düşünebilirsiniz. Ben bu sistemden gördüğünüz üzere tool'ları çalıştırabiliyorum. Sistem internete çıkabiliyor. Kali Linux'un içindeki tool'lar yüklendi. Sonrasında dostlar upgrade'imiz de bittikten sonra çıkalım ve bir Kex şifresi alalım arkadaşlar. Şimdi onu da şöyle yapıyoruz. NetHunter password dediğimizde password ne yazalım arkadaşlar? Kali 1234 yazsam olur sanırım. Kali 1234 yazdım. Buna no dedim dostlarım. NetHunter Kex yazdığımda da tamam, bana burada port verdi, ekran verdi, process ID verdi. Google'a tekrar girelim arkadaşlar. NetHunter Store'a gitmem gerekiyor. Buraya NetHunter Store yazayım. Evet arkadaşlar, burası. Sonrasında buradan bir yerden benim bunu aynen şu yok, hayır, çevrilmesini istemiyorum, teşekkür ederim. store.nethunter.com açıldı. Bunu indirelim dostlarım. Paket yükleyicisini seçeceğiz dostlarım. Sadece bir defa diyorum. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Tamam, yükleyelim abi. Evet, istiyorum yüklemek. F-Droid diye bir paket yöneticisi ekliyor arkadaşlar. Onun içerisinden Kex ile alakalı bir şey indireceğiz. Bize display'e ekran verebilecek bir aplikasyon indireceğiz. Yüklensin bakalım. Uygulama yüklendi. Açalım bu uygulamamızı. Kankam, buradan NetHunter yazayım. NetHunter Kex yazayım. Şu. VNC Customizated yazan dostlarım. Bunu direkt indirelim. NetHunter Kex indiriliyor. Tamam, yükleyelim bir de. Güvenlik nedeniyle tamam, bunu açalım o zaman. Bir dakika abi, ayarlar sekmesine tıkladım. Bu kaynaktan gelen bildirimlere izin ver diyor. Tamam, izin verdim abi. Bu kadar herhalde, değil mi? Güvenli olmayan uygulama engellendi. Diğer ayrıntılardan aynen yine de yükleyin seçeneğine geliyoruz dostlarım. Ben burada telefonumun parmak izini okutuyorum. Evet, uygulamamız yüklendi dostlarım. NetHunter Kex yükleniyor daha doğrusu. Bakalım, inşallah bir hata almazsak uygulamamızı indirmiş olacağız. Arkadaşlar, Play Store bize ufak bir
kötü şey yaptı maalesef. Benim bütün az önce yaptığım her şeyi sildi. Ben de Play Store'u sildim. Böyle yaparsam böyle yaparım kanka ben de o zaman yani. Maalesef arkadaşlar kendi kaşındı. Ben o kadar indirdim. Önce gitmiş F-Droid'in yetkilerini almış benden. Terbiyesiz nasıl yapıyorsa bunu. Ya telefon benim ama yani Apple'a en kızdığım konu telefonu istediğim gibi kontrol etmeme izin vermemesi. Android'de bazen böyle can sıkıcı şeyler yapabiliyor. Yani zararlı olabilir abi. Sıkıntı yok. Bunu kabul ettiğim halde hala uygulama içeriğine müdahale edebiliyor. Bak mesela az önce girdik ya F-Droid'e. Ben indirmeye bastım. Bütün F-Droid'in içinde ne varsa zararlı olabileceğine kanaat getirdiği için inisiyatif almış yani beyefendi. İçindeki her şey şu zaten. İndireceğimiz şey de bu arada. Kendi kafasına göre silmiş benim her şeyimi. Ben de onu sildim kanka. Üzgünüm yani. Evet, tekrardan indirdiğim için tekrar bir izin olayına girdik. Tamam diyorum. Buradan çıkalım. Yüklüyorum. Evet dostlar, inmiş NetHunter keksimiz. Açalım bunu bir. Buna erişim izni veriyorum abi. Evet, bu ekran bir tık karanlık geldi. Burada password'u ekstra başka bir şeye dokunmam gerekmiyor olsa gerek. Localhost 1'den giriyoruz zaten. Connect diyelim. Bir telefon yan yattı, bir şeyler oluyor. Yani telefon da biraz eski olunca tabii yüklenmesi de zor oluyor. Şu an şu noktada yanlış yaptığımız bir şey yok arkadaşlar. Biraz zayıf olması diyebilirim diyordum ki bir geldi bir şey. Evet dostlar, gördüğünüz üzere sistemimiz açıldı. Bakın farkındayım. Ekranda nasıl duruyor bilmiyorum. Bir tık piksel piksel duruyor, farkındayım ama şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Telefonda direkt HD şekilde görebiliyorsunuz. Hani sistem telefonda HD duruyor. Zaten bu çözünürlükte bir telefonu kocaman bir şeye siz deyiverin. Kocaman bir ekrana yansıttığım için muhtemelen çözünürlük çok düşük geliyor. Ha şu da var. Script yani yansıtma programındayken 1024'de işte 720 seçtim diye hatırlıyorum. O da tabii çok küçüktü çözünürlüğü, yoksa 1920'ye 1080 seçseydim muhtemelen HD olacaktı ama o zaman da telefona sığmıyor. Yani nihayetinde dostlar burada şöyle nasıl yapalım, dur. Bir dakika dur. Buradan yapamıyorum. Kontrol edemiyorum telefondan. Bak buradan böyle yakınlaştırabiliyormuşuz dostlar. Tamam güzel abi, yakınlaş. Tamam, home dizinine 2 kere tıklayayım bakalım açacak mı? Ya tabii ne kadar olur, o da efektif olur, o da ayrı bir işin boyutu. Ama merak etmeyin, şimdi bir hacking testi yapacağım. Şunu bir kapatayım. Dosya açılıyor yani, onu görmüş olduk. Gördüğünüz gibi Nmap'e tıkladığında yeni bir terminal açıp şöyle göstereyim telefonda. Yeni bir terminal açıp Nmap'i bu terminal üzerinden çalıştırdı. Tamam, bunu kapattım. Gidebilirsin kanka. Git, terk et artık burayı. Dostlar burada başka neler var mesela? Aplikasyonlardan. Mouse'u aşağı kaydırdığımda yapabiliyorum lan. Güzel. XFCE üzerinden çalışıyor bilmeyen arkadaşlar. Yani masaüstü ortamı XFCE dostlarım. Onun üzerinden çalıştığını bilin. Evet dostlar, buradan neyi seçelim? Şunu seçelim mi mesela? Şunu seçeceğim. Tamam. Şimdi bir dakika. Buradan aşağı kay. Buradan direkt close deyince bunu seçmiş olacak artık değil mi? Durun gençler, bir uzaklaştırayım. Wallpaper'da değiştirebiliyoruz. New folder sudo emir keles yazalım dosyanın adına. Evet, geldi abi dosya. Tamam abi, dosya da oluşturduk. Güzel bir şekilde Kali Linux'a erişmiş bulunmaktayız dostlarım. Rootlu olmayan Android bir telefona Kali Linux'u bu şekilde kurup çalıştırabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi yani root gerektiren işlemleri yapamazsınız burada. Bunu da söylemem gerekiyor doğal olarak. Dostlar, bir iki tane daha tool denedim. Maalesef rootlanmadan çalışmıyor. Ben de böyle olmasını beklerdim zaten. Yani doğal olarak saldırı araçlarını rootlamadan telefonun üzerinden kullanamıyoruz arkadaşlar. Ama söz verdiğimiz gibi Kali Linux'a eriştik. Evet abi, seni de şöyle kapatırsak. Hocam telefonumda 4 GB RAM. Oha, 4 GB'mış lan, çok da kötü değilmiş. Ben daha az beklerdim açıkçası. 4 çekirdekli 3 tanesi çalışmıyor. Niye bunlar çalışmıyor? Aynı anda şu an 46 görev yapıyormuş. Alanı da 1.84 GB. Telefon beklediğimden daha iyi çıktı bu arada ama şu an 2.67 GB'ı yiyor bir yandan. Bu şekilde dostlar, işlemlerim de böyle. Sistemimiz demek ki 4 GB sistemimiz demek ki 3.5 GB, yani 4 GB RAM olarak geçiyormuş. Tamamdır abi, güzel. Buradan da
çıkışımızı yapalım o zaman. Dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün gördüğünüz üzere telefonumuza Termux kurduk ve telefon üzerinden hem bir terminal çalıştırdık hem de Kali Linux'u rootsuz bir şekilde telefona nasıl yükleyip araçlarını kontrol edebileceğimizi öğrendik. Şöyle bir durum var, dediğim gibi rootlamadan telefon çok verimli çalışmıyor. Şöyle bir gerçek de var, eğer bu telefon rootlanırsa o zaman normal hacking tool'larını kullanabilirsiniz. Soracaksanız eğer, araştırdım. Dostlar, bu şekilde videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu telefonu rootlayıp tekrardan Kali Linux üzerinden bu sefer araçlarını da kontrol etmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. YouTube kanalına gönderilerimi takip edebilirsiniz. Çünkü size orada anket açıyorum. İşte bunu mu istersin, bunu mu istersin diye, ne gelirse onu çekiyorum ben de. Umarım videomu beğenmişsindir. Beğendiysen beğeni atıp abone olmayı unutma. Beğenmediysen de dislike atıp yorumda bana küfürler savurabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.